Ja selle tõttu nüüd olukord, kus see ongi lockdown selles mõttes, et eesmärgid on erinevad sellel, aga kui me kanname maski, kust me ei saa enam hapnikku nii palju, kui vaja oleks, sest kui me oleme hirmul, et me sureme ära, siis me olemegi haigeks tehtud. Aloha imelised seiklejad teised pool ekraani, minu nimi Krista-Arra Laksmi-Tett on tulemas eetrisse imelisest San Diegost, Californiast. Ja ma kutsun ennast uue aja coachiks, sest ma usun, et meis kõigis on olemas aaretel aekad ja kui me need avame, saame hakata manifesteerima oma sisemisi muinasjutte siia reaalsusesse, nagu oma unistused iseenda tingimustel. Ja tere tulemast järjekordsele imelisele episoodile Aarete seiklused podcastiga, kus meil on täna väga-väga eriline külaline. Tere tulemast, Riina Raudsek. Tere, aloha. Aloha. Ja Riina on tõesti väga eriline naine selles suures tähenduses. Mul on olnud au ka personaalselt korra kohtuda ja olen väga palju aastaid jälginud sinu tegemisi ja toimetusi ja tõeliselt imetlen kõike, mida sa teed ja ette võtad ja sa oled tõeline kingitus sellele planeedile ja eriti suur kingitus Eestile. Aitäh sulle heade sõnade eest. Ja sina oled tõesti väga huvitava aarete seikluse oma elus juba läbi teinud, et sinu juured siis on Tartus, seal sündinud, koolis käinud Treffneri gümnaasiumis, laste muusikakoolis. Sinu ema oli hambaarst, isa oli korvpallur ja sina hakkasid algselt õppima hoopiski kehakultuuri ja olid ise siis samamoodi korvpallifänn ja toimetasid korvpalliga päris pikka aega. Ja raske põlvetrauma tõttu said siis hakata hoopiski uut suunda otsima ja sattusid siis ailipaju utsitamisel arstiteaduskonda ja pärast lõpetasid selle siis kirurgia erialal ja spetsialiseerusid anestesioloogiks ja pärast olid siis tööl päris pikkasid aastaid Tallinna kiirabis, kardioloogilises, siis reanimatoloogilises brigaadis ja pikemalt töötasid veel ka anestesioloog ja reanimatoloogina. Ja oled olnud veel siin aastaid kardioloogina Tallinna kiirabihaigla infarkti osakonnas ja ühel siis hetkel hakkasid toimetamas Jüris tervisekeskuse juhataja arstina ja oled väga palju aastaid tegelenud ka vibroakustilise teraapiaga ja sinu siis lähenemine inimesele on just hästi holistiline, et selleks, et hoida ennast tervena, selleks on vaja siis teha regulaarselt väikeseid investeeringuid ja panuseid iseendasse ja sa oled väga imeliselt nendest teemadest jaganud oma raamatutes, mis on nüüd siis ilmunud 8 tükki välja ja võiks ära mainida siis stress kui asümmeetriline seisund, lisaks eelmäng haigustele, energiakriis, keha häirekell, millest saavad haigused alguse ja viimased siis tagasi tervise juurde ja kuidas olla terve. Ja mina võiks öelda võib-olla ka üks asi, mis ma olen tõeliselt imetlenud sinu juures, Riina, on see, et sa tõesti käid julgelt oma teed ja isegi kui see on väga suuri katsumusi sulle toonud, sa ei anna alla, sa ikka ajad oma rida. Et kus selline, kuidas öelda, järjepidev oma rea ajamine on tulnud, mis sa arvad, kas see on sinu eelnevatest põlvkondadest või on lihtsalt see sinu isiksus, kus sa arvad, see peidus on? Ausalt öeldes ma olen ise ka selle peale mõelnud, et ma olen üpris sihikindel inimene, aga selle juures nooruses küllaltki selline ihaha, et niisugust tõsist arengut nagu minu juures näha ei võinud, sest sport oli mulle nagu kõik. Ja ma ei teagi, et kust, sest elus on nii mul läinud, et ema suri mul noorelt, ma sain just 16, kui ema suri, et mõningad muidugi väga
head õpetused on temast meeles ja üks on see, et kui ma tulin koju ja kaeblesin, et keegi mulle liiga tegi koolis, siis ta alati küsis, aga mida sina tegid? Et selline vastutus ja see jäi mulle nagu eluks ajaks sisse. Tegelikult ma tegingi ju midagi, ma tegingi ja ma jäin vaid selle peale. Aga niisugune sihikindlus, seda ma ei oska öelda, kus see tulnud on ausalt. Ma olen selle üle väga õnnelik, et ma teen asju lõpuni. Ja see ärategemine on ikka väga oluline, et kas või näiteks raamatu kirjutamine, et see on ikka väga suur ettevõtmine ja siis vormida oma teadmised, tarkused samm-sammu haaval ja see on olnud huvitav teekond, on ju? See on olnud huvitav selle tõttu, et kooli ajal ma küll kirjutada üldse ei osanud, ma ütlen ausalt, ja ega esimeste raamatute juures ka ei osanud, aga milleks me siia maailma tuleme? Arenema. Et kõik saab ju tasapisi selgeks, et minust ei saa kunagi kirjanikku ja ma ei ole kirjanik, aga ma olen oma kogemuste kirja paneja ja sellega seotult ma arvan, et kõlbab lugeda küll, ainult et eripära minu puhul on see, et ma pidin hästi kaua ümber õppima, kuidas seda meditsiinilist keelt päris lihtsa inimese keelde panna, sest arstil on alati kergem rääkida meditsiinilises keeles, ladinakeelsete terminitega, mis ei ole inimestele mõistetavad. Et see võttis mul küll päris kaua aega, aga tänaseks need viimased raamatud on hästi lihtsalt kirjutatud. Et jah, et harjutamine teeb meistriks, kuigi ma ennast meistriks ei pea väga. Ja kui sina olid väike tüdruk, kas sul oli mingi unistus, et kelleks sina tahtsid saada? No ei olnud eriti, et ilmselt üks ja ainus, mis oli, mul oli siiski soov kuskil ees seista, kellegi ees seista. Tähendab, tahtsin olla keegi rohkem, kes ma olen. Seda ma küll oskan öelda, õpetaja tahtsin olla. Ja siis ma tahtsin, ma ei tahtnud tegelikult, ma käisin näitlemiskooli sisse astumas, isa palus, aga ainult kohusetundest ma läksin. Aga ema ikka ütles, et ma trügin väga ette. Aga tänapäeval ma enda kohta seda enam öelda ei saa, ma pigem oleks vaikuses ja tasa omaette. Et mul ei olnud väga selget soovi. Väga huvitav. Nüüd, kui sa oled selline tervise edendaja, pioneer siin suure tähega olnud väga palju aastaid, mina ja ma usun ka paljud meie vaatajad-kuulajad oleks huvitatud näiteks, kuidas käib Riina näiteks hommiku, kas on mingid harjumused või hommikuasjad, mida sa teed, et oma päeva käivitada? Siin olen ma ka selline tavaline inimene, et need teemad minuga vist väga huvitavad ei ole, et me elame nüüd oma perega, oma mehega, oma hetkel ka tütar siin ja koeraga maal, mere ääres, merekaldal kohe. Et siin oli meie suvila juba 35 aastat ja me siis teda siin kohendasime mingid ajad tagasi, sest ma kuskil 2000. aastal olin, veidi aega veetsime tütrega Ameerikas, vibroakustilise teraapiaga seotult ühe südamekirurgi juures, kes soovis sellega tegelema hakata ja siis ma seal ka natukene tudeerisin inglise keelt ja siis me selle maja nagu ka soojustasime ja tegime, et edaspidi saaksin kauem olla. Nii et eks minul on see hommikul ikka paljajalu muru peale minek, kasvuhoonesse, põllule, vaadata, kuidas kõik kasvab, tunda rõõmu, võtta midagi ja ikkagi üks kohv on ka hommikul mõnusalt. Ja Ringutan. Liigun. Just. Nüüd, kas hommikul kohe, kui sa ärkad, kas sa siis teed ka oma selle spetsiaalse vee valmis päeva jaoks või kuidas sellega on? Hommikul ma ei tee ühte vett, vaid me teeme siin, ma ei tea, 3-4 suurt täit, sest meie pere joob ja peale seda jooma hakkamist, selle õige vee jooma hakkamisega on meie tervised korda läinud, et tütrel allergiad ja igasugust refluksid ja minul samuti, ma olen seda korduvalt rääkinud, et mul endal juba on sellest nagu liiast saanud, et kuskil 30-35 aastaselt, kui ma töötasin haiglas kardioloogina, kardioreanimatoloogina ja tõesti väga rasked päevad, väga rasked ööd, pikad valved, laps väike kodus, et ikka võtsin 6 või 7 ravimit. Et olin arst ja teadsin, et tursete puhul tuleb vett välja ajada, unepuuduse puhul unerohtu võtta, halva tuju ja depressiooni korral antidepressanti võtta ja nii edasi, kõrge vererõhu puhul vererõhurohtu ja kui tervis aina hullemaks läks, et tekkis olukord, kus me enam ei jõudnud trepist üles tulla, hingeldus, kõik oli nii suur, siis oli minul see eelis, et ma hakkasin endale seda kogu õpitut
füsioloogiat, biokeemiat, seda funktsionaalset keha selgeks tegema. Ja ütlen ikka ja alati, et kui keegi arvab, et mina olen kuidagi sündinud siia targana ja õpetan kõiki, siis uskuge, see on väga suure töö tulemus, millest ma räägin. Ja ma olen nii rõõmus, et Eestis on nii palju inimesi, kes järgivad seda või vähemalt püüavad järgida ja kui käest läheb ära tervis, siis alustavad uuesti. Sest inimene on selline, et ta ikka unustab ja kui kõik on hästi, ma olen ise samasugune olnud, siis läheb jälle seda trullalla teed. Just. Nüüd räägime sellest, sukeldume siia sellesse vee teemasse natukene, et sellest ei saa üle ega ümber, et läheme natukene siis sügavamale selle vee teemaga just, et mis konsistents oleks ja kuidas, mismoodi. Sa oled rääkinud sellest ka palju, aga ma usun, et kordamine on tarkuse ema, ei tee paha, et mis oleks siuke siis hea annus vett, et siin on igasuguseid teooriaid, kuidas ja mismoodi seda teha ja kuidas siis läheneda ka, et iga inimese kehakaalud, muud asjad sinna juurde, et kui palju siis vett oleks tark juua ja millist vett sina siis soovitad juua ja võib-olla siis rääkida ka täpsemalt, et miks vesi sellisel kujul siis nii oluline on meie elus? No vesi on elu alus, sellepärast, et meie sisekeskkond on põhiliselt vesi, 70-80 väikelastel, 90% vastsündinutel. Ja ükskõik, mida me elus tahame muuta, et tervist saada, ilma veeta ei juhtu kunagi mitte midagi. Ja aru tuleb saada sellest, et vesi, mida me tarbime, on ta siis söögiga või ka joogiga eraldi, läheb ju meie verre. Ja veri kui voolav kude kannab seda vett, veri ise on kuskil 85-90% ju vesi. Ja veri kui voolav kude siis kannab kõik, mitte ainult hapnikku, vaid ka toitainet, kõik kudedesse, annab ära, mida ta saab ja võib hetkel, et ta tasakaalus oleks ja toob ära, mida ta saab välja tuua, et kannatab, et me haigeks ei jääks. Ja sellest tuleb aru saada, et sellest verest, kuhu see vesi siis sealt verest kaob? Ta kaob uriini, sest neerud on selle nii-öelda happealus tasakaalu, selle ainevahetusliku protsessi kõige tähtsamad reguleerijad, kus reguleeritakse meie mineraalide sisaldust, happealus tasakaalu. Sellest verest siis tehakse uriin, pisar. Pisar on happelisem, silm hakkab põletikuliseks minema, kae hakkab tekkima, sülg, suu kuivab, vett ei ole. Higi, seisev vesi läheb pahaks ja kui kehas on vett vähe, siis higi ei saa normaalselt väljuda, nii et me ei pruugigi higistada ju, et nähtavalt, aga me ikkagi kaotame ka nähtamatu higistamisega liitri päevas ja kui juba higistame kas kuumusest või treeningust, siis juba 2 liitrit päevas. Rasu, keharasu on meie looduslik kreem ja kui me ei tarbi vett regulaarselt iga päev, nii palju nagu me pärast räägime, siis teil nahk kuivab, teil tekivad erinevad nahahaigused ja nii nagu sisekeskkond on teie naha indikaator selles mõttes, et nahk on ka eritusorgan, aga kuiv nahk hakkab ketendama. Teil hakkavad taldade alla ja ka sõrmedele võivad paksud nahad tekkida, lõhenemised. Siis, mis on hästi oluline, et verest tehakse lima. Et kõik teie elundid on ju limaskestadega seest kaetud ja silm on teil väljaspoole limaskest nähtav. Nii et alati saab silma järgi öelda, kas inimesel on veepuudus või ei ole, sest kuiv silm on veepuuduse tunnus. Ja sapp tehakse ja ka kõrvavaik. Nii et kujutage nüüd ette, et te küll joote, aga te kaotate päev läbi vett kõikide nende eritiste kaudu. Mistõttu 1,5 liitrit on selline kuldne kesktee, mis on pool inimese ööpäevasest vajalikust veekogusest ja kui ta selle saab sellisel kujul, kus on mineraalid lisatud, sest põhjaveedest, ma ei tea, kuidas teil seal Ameerikas, aga ma olin 2000. aastal Ameerikas, kus juba siis räägiti, et kasutage vett, et kriis on ja Californias olid igasugused energiakriisid ja kõik ja inimesed ka muigasid selle peale, et kasutage uuesti loputusvett pesu pesemisel ja kõik nii. Ma ei tea, kuidas praegu on, aga põhjaveed on rikutud meie
selle tõttu, et põllumajanduses kasutatakse, aga Eestis on lõpuks need teemad tõstatatud, aga kas see ka kuhugi jõuab, on teine asi. Ja ma arvan, et sellest ajast saadik, kui põhjaveedes leiti raskmetalle ja pestitsiidide või herbitsiidide jääke, hakati ka vaikselt poodidesse vett müügile tooma. Et seal on siis öeldakse mineraalsed veed ja kõik poeveed, välja arvatud Eestis 2-3 vett on sodeerimata. Et minu tehtud vesi, mida ma siis pakun inimestele, mis oleks rakule omastatav ja et ei tekiks veepuudust kehas, on see, kui 2 liitri kohta panna pool teelusikat, mitte kuhjaga Himaalaja soola, mis on mägisool ja mineraalide rikas, ja mingit aluselist soola, on ta siis 4 soola või on ta baking soda nime all, naatriumbikarbonaatide nime all, need on siis meie keha aluselised soolad, mida keha toodab ööd ja päevad, et meie keha oleks terve, et hoida koed aluselisena. Sest me pikalt sellest ilmselt ei räägi, raamatud kõik sellest räägivad, et keha hapestub iga füüsilise vaimse tegevuse peale ka söömisel, sest söögid on orgaanilised happed ja nende lammutamine ehk oksüdeerimine, mille käigus me energiat saame, ongi protsess, ainevahetuslik protsess, kus me saame energiat ja kui me seda kätte ei saa, siis need happed on meie sees ehk te hapestute ja hapestumine on üks ja ainus haiguste põhjus. Seda võib nimetadagi energiakriisiks. Me ei saa energiat, et enda keha taas ja taas üles ehitada. Nii et selline vesi, mida ma ütlesin 2 liitri peale pool ja pool teelusikat, on mitte soolase maitsega ja nagu kergelt pehmem vesi aluselise soola tõttu. Seda omastab rakk ja tekib ringlus, veri, rakkude vaheline vedelik, rakust välja jälle, rakkude vahelisest vedelikust võtab jälle veri, käib ringi, viib välja, toob ja hoiab kogu aeg tasakaalu siis selle vahel. See on elu alus. Ja kuidas sa soovitad siis seda juua, et kas mingi intervalliga või on seal ka nagu tähtsus, kuidas? No minu jaoks ei ole tähtsust, et seal kuumaks ja ma ei tea, mis seal kõik pakutakse, joote kuna tahate, sest mina soovitan iga tund juua, ja jagage see 1,5 liitrit ära, seal ei ole üldse palju vaja. Iga tund juua ja kui te olete korralikult, teie keha on veega täidetud, siis te ei vaja söögile peale lonksamist, sest teile limaskestad on kõik sellised, et sealt voolab toit alla. Ja veel kord, et see 1,5 liitrit on siis pool teie ööpäevast veevajadusest ja teil soojal maal kindlasti on veevajadus suurem. Okay. Ja just. Sest kõige hullem ongi see, et te kaotate higistamisel hästi palju soolasid. Ja kui me nüüd joome tavavett, kuskilt kraanist või kus ei ole soolasid sisuliselt ju, siis me lahjendame oma mineraalset keskkonda, aga see on meie elu ja rakkude toimimise alus. Mineraalid on ülitähtsad meie tervise juures. Nüüd, mis sina arvad, et ma just siin hiljuti alustasin jälle, õnneks nüüd on siin meie see ookeanivesi natukene parema kvaliteediga, et meil on siin Lõuna-San Diegos olnud see teema, et ookeanivesi on nii reostatud, et Mehhiko reoveed tulevad siis meie vetesse ja need probleemid on olnud viimased 20 aastat ja meie rand on põhimõtteliselt terve see viimane aasta, kui me oleme siin olnud, peaaegu igapäevaselt olnud suletud ujumiseks või üldse siis midagi seal veega tegemist teha. Et see on tõesti hästi kurb, see näitab just seda tõesti see inimtegevuse ja looduse lahknemine ja ei ole seda koostööd. Kuid nüüd viimaste kuude jooksul on siis see olukord paranenud, et ma olen saanud siis hakata uuesti käima ookeanis, et ma ise kutsun ennast ka merineitsiks, et see on nii oluline osa minu jaoks. Ja ma tahan küsida sinu käest just, et kas ja kuidas sina näed just seda, kui inimene väliselt, ütleme siis ka, et kas ta käibki siis soolases vees regulaarselt ujumas või kas või, ma ei tea, kallab ennast soolaämbriga üle, et kas sellel on ka mingi mõju, kas seda nagu võiks ka harrastada või kuidas sa näed nagu seda seost seal? Ei loomulikult võib. Mida, kui on väga soolane vesi, ma tean Miamis, kui ma käisin, siis need nii-öelda see tohutu soolasus tõmbab nagu nahalt vett välja, eks ole ju. Te ju pärast kuivate. Mutta teil on seal ju ka ikkagi väga soolane vesi, eks ole? Ja, ikka jah. Et ta kuivatab, et te lasete pärast dušida ennast vist nagu sellest liigsest soolast üle. Ja? Et jah, et nii on, et
et meie meri siin Eestis, nagu sa tead, ei ole eriti soolane. Et loomulikult kõik veeprotseduurid on head ja keha ju omastab ka nahu kaudu vett, me teame seda ja naha kaudu me omastame ka mitmeid muid aineid ja asju, et siis kui meditsiinil on vaja, et seal valuvaigistud või plaastrid panna, siis ollakse sellega nõus, aga kui me räägime, et mingit muud asja keha kaudu või naha kaudu sisse viia, siis nagu püütakse seda maha teha, et see ei ole võimalik. Loomulikult kõik veeprotseduurid, karastamised, need on ju iidsetest aegadest arstide praktikates kasutatud ja soovitatud. Igasugused istevannid, mille üle võib ju naerda, aga tegelikult ei ole midagi naerda. Ja see ongi nii huvitav, et ma olen nüüd natukene ära hellitatud siin olnud, et elanud Hawaii'l ja Mehhikos, kus on väga soe ookeanivesi ja siin mis ta meil on praegu võib-olla 18-19 kraadi, mis Eesti mõttes on ikka täitsa soe juba. Aga minu jaoks tõesti, et esimesed korrad, kui ma siis uuesti üle pika aja niimoodi sain käima hakata, et on ikka võtab aega kehal harjuda. Ja nüüd, kui ma olen 6 aega käinud, siis on juba nii nagu omapärane, nagu loomulik, et ei saa üldse arugi, et külm on. Et see näitabki tõesti see keha võime kohaneda, et kui kiire see on ja kui mugavdunud me inimestena tegelikult oleme, et kui me ikkagi ennast proovile ei pane, siis keha hakkab mingis mõttes ongi mingid osad hakkavad siis hääbuma või kokku kuivama. Absoluutselt. Et see ongi ju harjutamine, õppimine. Ma pean ise ütlema, et ma elan kohe merekaldal, aga ma käin vähe, kõik küsivad, aga siin on oma põhjus, et siin läheb nii madalalt vist, ma ei tea, 0,5 kilomeetrit, et ma pigem käin siis duši all ja teen, kui siit selle muda seest minna. Ja pikka teed, et see ei ole nagu mulle karastav ja suvel on see, ta on ju nagu, kus mina olen siin Pärnu kandis, on laht, et lahesopp on, ma ei tea, vist 25 või 26 kraadi suvel, et ta ei ole karastav, aga muidugi ma käin ujumas siin. Väga hea. Ja nüüd ma tahaks ka kuulda sinu arvamust, kuna ma ise olen sellega hästi sügavuti tegelenud ja vee teema on sulle ka hästi südamelähedane, et minul oli tükk aega oli tegelikult siis vee sügavuse hirm ja mul tegelikult tekkis see väiksest peale, ma ei tea, keegi mustlane pani projektsiooni peale, ütles, et vot Kristal, sa sured sügavas vees. Ja siis ma kartsin sügavat vett nagu tuld. Ma mäletan, me ühel korral siis jahiga sõitsime Pärnust Kihnu ja isa siis poole tee peal viskas meid õega siis üle parda vette, et ujuge, on ju. Ja see oli nii õudne kogemus. Loomulikult ta viskas meile need ujumisrõngad ka, aga ikkagi see oli, et ma ei saanud jalgu põhja panna ja et mis seal all kõik on ja nii edasi. Ja kui ma jõudsin Hawaii'le 2009, siis ma sattusin väga toredale siis veeteraapia kursusele, kus tegelikult selle 3 päevaga me lahustasime selle hirmu minu seest. Ja kui ma siis paar päeva hiljem sattusin teise poole siis Hawaii saart, kus uuesti läksin siis ookeanisse ujuma, see oli täiesti hästi suur vahe, et seal me saame ujuda siis metsikute delfiinidega ja see oli täiesti nagu ma olin mingi uus inimene. Ja mis oli hästi huvitav, ma tulin Eestisse tagasi ja üks klient tuli minu juurde, ütles, et Kristal, et ma kuulsin, et sa tegid mingit veeteraapia kursust, et kas sa saad aidata, et mul on ka veehirm. Ja mul polnud aimugi, et mismoodi ma sellega siis tegelen, aga ma olin selle veeteraapia kursuse teinud, et okei, et hakkame sellega siis sellisel moel pihta, vaatame, mis sealt välja tuleb. Ja mis ongi siis aja jooksul tekkinud, ongi oma sihuke tehnika, mis ma nüüd olen nime ka pannud talle siis mantra, et veeteraapia siis, et vesi ja tantra kokku pandud. Ja mida ma olen kogenud sellega on see, et kui inimeses on veehirm, siis tundub, et kuna vesi on ju voolamine, et see on ka naisenergia ühendus ja usaldus elu suhtes, siis tundub, et nende inimeste elud on kõik nagu pausi peal mingis mõttes, et nad nagu hoiavad ennast tagasi ka elus. Et ma ei tea, kas sul on mingeid selliseid kogemusi või seoseid või taipamisi veega selle koha pealt? Ma mõtlesin sinuga kogu aeg kaasa, et ma olen ise veevalaja tähtkujus sündinud ja ma olen kohutav veeloom eluaeg olnud. Ja ma ei ole kunagi kartnud ei külma, ei sügavusta ja ma ei ole isegi peale seda kartnud, kui see vist oli Räpina
kunstlik järv oli paisutusjärv, kus me käisime, et noh, ma olin sportlane ja meil olid treeninglaagrid, käisime ujumas, nii et mina olin kogu aeg vee all, ma ei olnud kunagi vee peal ja ma ujusin laiba otsa ja see tuvastati, aga mulle ei jäänud mingit hirmu, ma mõtlen sellest, aga sa rääkisid üldse hirmudest, siis iseenesest see veehirm võib-olla on tuttav selle tõttu, et kuidagi lämbumissurmaga, ma ei tea, miks ma olen alati mõelnud, et lämbuda ei tahaks. Ja sellega seotult ma olen veega mõelnud. Aga see, mis sa rääkisid, et kõikidest hirmudest saab üle, kui need teadvustada ja nendest siis need endale selgeks teha, et mina ei ole nende tehnikate valdaja, nagu sina oled, nii et vastastikku on alati hea õppida, kõik ei peagi kõik teadma. Et selle jaoks ongi erinevaid inimesi vaja. Et ma arvan, et lapsena, kui ma veel ujuda ei osanud ja Tartu Emajões käisin vanaema seal kuskil kaugel istus ja sattusin veidi sügavamale, ma mäletan seda surmahirmu, et ma ei saanud, jalad ei läinud põhja, et ma nüüd upun ja ma ei julgenud karjuda. Ja sellest mulle ka ei ole jäänud hirmu, veehirmu, seda ma võin küll öelda. Aga kui ma vaatan neid õnnetusi ja laevaõnnetusi ja pimedat merd, ja siis on küll kohutav. Kui see Estonia katastroofki oli ja see on ikkagi kohutav kogemus inimestel, ma kujutan ette. Väga hea. Nüüd sinu maailmas on üks keskne huviorbiit biokeemia peal, et kas sa räägiksid sellest täpsemalt, et kui tavainimene nüüd kuuleb või vaatab seda, et mis asi see tegelikult on ja miks see on nii oluline? Arstiteaduse minu jaoks alus on biokeemia ja füsioloogia, loomulikult ka anatoomia ja kõik, aga biokeemia on siis teadus keemilistest protsessidest inimkehas. Ütleme, et antropoloogia ka uurib ju inimbioloogiat, eks ole, aga biokeemia on just keemilistest protsessidest ja räägime siis hästi lihtsalt, et elu alus on ainevahetus. Ainevahetuse käigus me toodamegi oma toidust, eks ole, energiat selleks, nagu ma ütlesin, et ennast uuesti üles ehitada, sest aastaga ei ole meil enam ühtegi rakku, mis meil eelmisel aastal oli. Vastasel juhul me ei saaks ju elada, vastasel juhul me ei saaks terveneda, meie luud ei saaks kokku kasvada, meie nahk ei saaks paraneda, haavad ei kasvaks kokku. Ja selle tõttu me oleme energeetilised olevused. Kõik on ju energia meie ümber, eks ole. Ka inimene on energeetiline olevus. Ja see, et meie igas 50 triljonis rakus toodame energiat, teebki meie kehast energiaväli, mis tõttu me ju tänapäeval ju saame juba, meditsiinis mõõdame magnetresonantstomograafidega, on olemas magnetresonantsanalüsaatoreid, kõik, et vaadata inimese keha seisu, mitte ainult veres, nagu me meditsiinis teeme, veri, lümf ja ütleme, veri, lümf ei ole niivõrd veri, siis seljajuvedelik, uriin, et need on nagu kõige levinumad, aga veri, kui üks kude, mis kogu aeg ringleb meie sees 3 korda minutis, teeb tiiru, hoiab ennast kogu aeg sellisena, et ta oleks peaaegu korras, kogu aeg korras, selle tõttu mitte ainult happealustasakaal, vaid kõikide mineraalide, vitamiinide sisaldus. Selle tõttu, et vastasel juhul me sureks ära, sest iga pauguga, kui ta lööb näiteks südamesse ja meil ei ole juba ükskord selle ainet, mida me vajame, näiteks magneesiumit või kaaliumit või mõnda mineraali, eluliselt tähtsat ensüümi, mis midagi lammutab, siis tekivadki kohe terviseprobleemid. Ehk siis kui me ei saa paljudel erinevatel põhjustel, näiteks, et me ei saa lammutada, meil pole ensüüme piisavalt ja vitamiine, mis hävivad toidu kuumutamisel, eks ole, töötlemisel. Ja kui me siin mingi periood, eriti kui Eestis tuli see kapitalistlik juba kordaks tulema, siis me hakkasime väga palju kasutama valmist toitu nii-öelda, mis oli meie jaoks valmis tehtud valmistatud, kuumutatud, praetud, ükskõik siis mis moel, eks ole, soolasus kõrge, suhkrusisaldus kõrge, et siis hakkasid ka kiiresti välja tulema tervisehädad. Ja biokeemia on üliraske teadus, ma võin öelda, üliraske. Ja kui ma rõhutan seda kogu aeg, kui mina ei oleks seda nii-öelda funktsionaalset biokeemiat, kus me arutasime inimese, ütleme sportlaste puhul, kuidas biokeemilised protsessid toimuvad ja kuidas me neid saame juhtida nii, et sportlane areneks, et ta ei hapestuks, sest me ju kõik teame, et hapestumine on kaotus ja keha tasakaal on võit, siis ma ei oskaks seda täna.
sellepärast ma ütlengi, et minu õpetaja on ja jääb professor Aili Paju, kellega me küll ei ole suhelnud enam, aga tänu sellele, mida me seal õppisime ja hiljuti just kohtasin oma kehakultuuri ühte kursusekaaslast, ta oli minu loengul ja just rääkisime seda biokeemiat, kuidas me seda õppisime ja tuupisime, sest meil oli hirm oma õppejõu ees, kes ei tahtnud lolle näha. Et ta lihtsalt nõudis meilt palju. Ja vot sealt sai selgeks ja siis ta andis mulle ka tippujujate sellise väikse kursuse töö happealus tasakaal tippujujatel maksimaalse pingutuse eel ja järel, kus ma pidin juba sellesse protsessi süvenema ja siis, kui ma nüüd arsti üle läksin selle trauma tõttu, mida sa algul seal ütlesid, siis mul 20 aastaks, kui ma töötasin nagu Põhja-Eesti regionaalhaiglas, tolleaegses ka algul kiirabihaiglaks nimetati teda, siis mul nagu need teemad natuke ununesid, aga see minu teema oligi biokeemia, analüüsid, eks ole. Aga sa jääd selles meditsiinis nagu ühte sellise, ma ei oska öelda, nagu kasti. Sa nagu ei peagi üle vaatama, see on nagu rutiin, kus sa oled. Sa teed seda ja sa enam ei arene nagu edasi. Ja ühel päeval, kui meie juures käis üks ravimfirma esitleja rääkimas mingit teemat, enam ei mäleta, mis, siis ta rääkis ainevahetuslikust protsessist ja mulle jäi see kogu aeg kõrva. Ta rääkis midagi valesti. Ma jätsin selle paberi endale, kus see jutt oli alles ja tead, tõesti läks, ma arvan, aasta või poolteist, see seisis ikka mul selle laua peal. Ja siis ma hakkasin seda uurima otsast peale ja ma sain aru, et see oligi vale. Ma hakkasin uuesti biokeemiat õppima. 20 aastat, kui ma olin juba arst olnud. Ja kui ma tegelikult tulin ära juba perearstiks, siis ei olnud veel perearst, esmatasandi arstiks, sest ma olen kogu aeg tahtnud seda tervikut näha. See on nagu instinktiivne. See ei ole olnud nii, et ma olen nii tark ja ma õpin ja ma ei vaata ainult silma, ma ei vaata südant, sest see tõesti, meil ei ole superspetsialiste enam vaja, nagu ka üks India päritolu Inglismaa arst ütleb, on supergeneraliste vaja, et kõik teaksid kõigest midagi. Ja nagu ta ka ütleb, et tänapäeval ei alga inimese tervis enam arsti kabinetist kahjuks, vaid selle tagant. Et biokeemia on kogu keha toimimise alus. Ja kui me seda ei oska, ma näen, et seda ei osata ja seda ei tahetagi enam õpetada väga, selleks ei ole vajadus, seda tunnevad hästi ravimite tootjad. Aga ravimite bioloogilist teed jälgida on ikkagi vaja biokeemilistel alustel, et teada, kuidas see ravim toimib. Sest ravim võib ju meil maha võtta vererõhu või tuua vett välja. Aga millist teed pidi ta seda teeb, kuidas ta selle saavutab? Et näiteks, et südame jõudluse maha võtmine, millega seotult langeb vererõhk, ei ole ju eesmärk, et süda ei saa enam oma verd lüüa igale poole, kuhu vaja. Ta jääb ju hapnikuta ja hapestub sinna, kuhu hapnik ei lähe. Et see ei ole eesmärk, et rõhk maha tuua, vaid eesmärk on, kuidas me saame paremini, kuidas me juurpõhjuse saame kätte, miks see on. Ja juurpõhjus on ainevahetuslik, ainult ainevahetuslik. Et see on väga keeruline, ma ütlen ausalt, väga keeruline. Aga ma olen nüüd nende 20 või 19 aastaga, tegelikult 19,5 aastaga, ta nii kergeks rääkinud, et enam kergemini, ma arvan, sellest rääkida ei saa. Kui sa praegu proovid lihtsalt ühte lausesse panna, et mis biokeemia on, et kuidas sa... Biokeemia on teadus ainevahetuslikest protsessidest kehas, energia tootmise protsessidest. Väga lihtne, mitte midagi keerulist. Just. Nüüd rääkides ainevahetusest, siit võib-olla minnes natuke teise teema peale, aga need on kõik omavahel seotud. Praegu, olles siin Ameerikas San Diegos, meil on ikkagi osaline lockdown, ehk siis asjad on ikkagi suletud, koolid, osad on nüüd lahti, aga osad on ikkagi suletud, et siin ikkagi see koroona ja kõik siuksed teemad on hästi suured. Inimesed on veelgi võib-olla suuremas sellises foobias või hirmu energias ka. Ja minu fookus nii kohe, kui need asjad hakkasid, oli just see, et okei, ma pean nüüd tegelema ekstra tugevalt siis oma immuunsuse tõstmise ja selle eest hoolitsemisega. Ja minu võib-olla üks nõrkuseid väga pikka aega oli tegelikult see, et ma magasin väga ebaregulaarselt ja väga vähe.
ja siis ma tõstsin koheselt siis oma unetundide arvu ja sellest kohe hästi palju asju läks palju paremaks. Kui sina nüüd oma kogemusest ja kõigest, mida sina tead, räägid immuunsusest ja kõigest sellest ka praegu, mis toimumas on maailmas, mida sa nagu oma siis vaatenurgas selle kohta ütleksid, mida sa soovitaksid, et kuidas inimesed saaksid tõsta oma immuunsust tänasel päeval? Immuunsüsteem on kogu tervise alus ja see on kuratlikult keeruline süsteem, et sellest on palju raamatuid kirjutatud, püütud ka kergelt, aga kui me läheksime iga koe oma immuunsuse juurde, igasugusel, immuunsüsteem on keeruline süsteem, ta on meie keha valvekoer ja immuunsüsteem reageerib vale keskkonna puhul, tähendab, kui keskkond on happelisem kui peaks, siis on keha, immuunsüsteem tekitab põletikku, see on ju meditsiinis me kõik õpime, mis on põletik, see on immuunrünnak oma keha vale keskkonna vastu. Ja põletik on alati selline protsess, kus keha püüab oma keskkonna uuesti korda teha ja selle kaudu ta tugevdab ka oma immuunsüsteemi. Aga mida me meditsiinis tegema hakkame sellega? Et esiteks, kui on palavik, siis me tahame teda kohe maha lööma hakata. Ja seda nüüd õpetatakse, ma olen ju nii pikalt olnud, ma ju tean, kuidas see areng on toimunud, ma olen kogu aeg rääkinud, minu ema oli hambaarst küll, aga et tollel ajal, kui meie immuunsüsteemid olid veel tugevad, meil ei olnud nii palju keskkonnamürke ja kõiki muid asju, mis meisse võivad sattuda, siis normaalne kehareaktsioon tugeva põletiku puhul oli palavik 41,1, see on, mida keha suudab, tähendab, see on maksimaalne, mida keha suudab üles pumbata endale, et hakata keha keskkonda juba ainevahetust kiirendada, eks ole, südam hakkab kiiremini taguma, et verd hapnikku kiiremini viia kohale, see on ülimalt vajalik. Tänapäeval 38,5 palavikuga tormatakse juba erakorralisse meditsiini, kus hakatakse siis kas siis otsima, kus on põletiku põhjus, määratakse C-reaktiivset varku, leukotsüüte, kõike ja öeldakse, teil on põletik, see ongi põletik, kui kehas on palavik ja kui tekib põletik, ükskõik on ta limaskestade põletik või on ta nahapõletik või on ta kuseteede põletik on põletik on turse, punetus ja valu. Et sisemiselt me punetust ei näe, aga valu ikkagi tunneme. Ja mida sa nüüd veel küsisid seal, et immuunsüsteem ja nüüd ongi, et kui me hakkame immuunsüsteemi siis nagu räigelt takistama tema töös, ehk siis antibiootikumid, valuvaigistid, antihistamiinikumid, palaviku langetajad ja nii edasi, kohe inimesele peale andma, siis me ei lasegi immuunsüsteemil oma tööd teha. Ja me arvame, tegelikult me loome nagu situatsiooni, nagu me oleks terved. Me petame iseennast, me ei ole terved. Ja immuunsüsteem ei saa oma tööd ära teha. Ja me oleme jälle haiged, kui me need ravimid, mida me nüüd peale oleme pannud, ära jätame. Et ma ei taha öelda, et keegi peab seal kannatama 41,1 palavikku, aga inimesed saage aru, keha tahab seda teha ja tugev immuunsüsteem on tugeva põletiku ja kõrge palaviku hea tunnus. Et loiult kulgevad haigused, mitte palavikuga kogu aeg on halb olla, see pole tervis. Aga immuunsüsteem tahabki läbi selliste haiguste tugevaks saada. Ja selle tõttu nüüd olukord, kus see ongi lockdown, selles mõttes, et eesmärgid on erinevad sellel, aga kui me kanname maski, kust me ei saa enam hapnikku nii palju, kui vaja oleks, sest keskkonnas on nagunii hapnikutase langenud võrreldes minu noorusega. Kui me saame süsihappegaas on nüüd happelise ainevahetuse lõpp-produkt, happeline gaas, mida keha tahab siis välja hingata kogu aeg kopsuste kaudu, et hapnikku vastu saada. See protsess on häiritud. Me ei saa õue, kui peab kodus olema, eriti vanemad inimesed, kus saada päikest ja vitamiini, sest D-vitamiin on põhiline põletiku vastane aine, ülitähtis aine. Siis me istume kodus, kus meil peavad olema varud, tavaliselt makaronid ja konservid, kust me ei saa elavat toitu. Teil võib-olla on see parem, meil mitte.
ja me ei saa liikuda, et oma veri käima panna, et hapnikku viia igasse keha nurka, kuhu vaja oleks, et ei toimuks hapestumist, et ei toimuks haigeks jäämist. Ja viimane, kui me oleme hirmul, et me sureme ära, siis me olemegi haigeks tehtud. Ja kõik inimesed ei ole ju enda tervisest endale asju selgeks teinud, sest on palju asju, mida on vaja teada ja inimesed ei ole meedikud, kõik inimesed ei ole terapeudid ehk tervendajad, et kõik ei saa aru. Aga kuna tervis on kõige alus, et siis peab ikka inimene oma selle aru saama, et ainult tema saab seda muuta. Ja nii on. Mis oleks võib-olla need 2-3 sukest esmast asja, mis inimene saaks teha, et tõsta oma immuunsust, ise aidata ennast? No see ongi nii, õige vee joomine, õige toitumine, kus on palju siis, eks ole, kus on vähe suhkruid. Ma ütlen siia juurde kohe selle, et 2 punkti on veel, et kui inimesed ei saa mineraale oma veega, siis nad hakkavad tahtma magusat, sest keha hakkab raku osmootset rõhku tahtma siis suhkruga hoida, mis on vale. Nii et suhkru, vähe valget suhkrut, eks ole, mineraalid tuleb saada, soolasus, kui meile räägitakse ja viibutatakse pidevalt sõrme, et soolane on paha ja ärge soola pange, siis see on üks hirmsamaid asju, mida tehakse, sest me räägime valgest halvast soolast, lauasoolast. Aga mina räägin mineraalsest soolast, kus on 80, isegi rohkem 84 mineraali sees. Meil on kõiki mineraale vaja, nii makro, naatrium, kaalium, magneesium, kaltsium, kui ka mikromineraale, mida me kõik vajame. Ja keha saab nendega, kui me ka liialt saame hästi hakkama, nii keha uriiniga välja tuua, kui, eks ole, kõikide eritistega, maitske oma eritisi, higi on soolane, eks ole, rasu on soolane ja pisar on soolane ja sülg on, ma ei tea, kuidas sülg on, kuidas ta just on. Nii, esiteks oli siis õige vee joomine õiges koguses, õige toitumine, et saaksime tooreid asju juurde, et ei liialdaks magusaga, mis hapestab keha, sest liigsest magusast tuleb piimhape. Siis liikumine, et me saaksime liikuda, et meie veri käiks ringi meie lihast, et saaksid piisavalt verd. Ja 4. on, kui me oskaksime oma stressi hallata, see siis joogad, mediteerimised, kõik need teemad, millega sina tegeled, see on hästi oluline, sest tegelikult algab meil, siit algavad haigused, kõik haigused on psühhosomaatilised, sest inimkeha on nii loodud, et üle emotsionaalse aju, mis on meie alateadlik aju, juhitakse meie ainevahetuslikke protsesse üle autonoomse närvisüsteemi ja et seda protsessi kontrollib meie teadlik aju siin ja kui seda aju pidevalt hävitame, hirmud, unerohud, siis rahustid igasugused, alkohol, siis see pidurdus sinna emotsionaalsele ajule kaob ja me oleme pidevas ärevusseisundis, mis meie ainevahetuse kütab üle ja me jällegi hapestume, me ei saa oma hapetega hakkama. Ja jällegi, me oleme haiged, kõhulahtisused, asjad ja me kõik ütleme viirushaigus, bakterihaigus, ravime ka antibiootikummiga, tapame oma baktereid, kes on meie immuunsuse peamised tagajad kehas. Ja, et sa oled tõeline varamu igas mõttes ja tõeline eeskuju meile väga paljudele, et aitäh sulle selle aja eest, aitäh imeliste nippide eest ja mina ja Maikel soovime sulle ja kõik meie vaatajad-kuulajad soovime sulle kõige paremat ja imelist edukat toimetamist oma projektidega. Aitäh sulle ka ja ole sama aktiivne, sama tubli ja aitäh ja me paneme kokku ka võib-olla siis väikese lingi või suunamise Riina väikesele kingitusele siin meie siis kuulajatele, vaatajatele, et saate natukene veel sügavamale minna. Ja kus on inimestel kõige lihtsam sinuga kontakti saada? E-maili teel riina@raudsik.com. Okei, et siis saate sinna kirjutada ja kuulata. Ja materjali tuli piisavalt palju, nii et siin tuleb 2 episoodi jagu siis kuulamist ja vaatamist, nii et
kes siis vaatavad, et nautige siis mõlemaid kohe 2 suupoolega, et väga hea kraam. Ja siis nagu ikka meie vaatajatele, kuulajatele, pane kindlasti like, lae alla, kommenteeri ja anna meile ka väike siis ülevaade, review ja kindlasti jaga nii paljudega, kui saad, sest head kraami on patt ainult endale hoida. Nii et kõike paremat ja kohtumiseni.